Jotto khulumkha tini ani buri 2 bosor doi Hamya operation infection man bagai tini hamka Jotto help khlaiman bagai UTF team tai onnono borok tongmai bo chuna help khlaikha gai tai doctor bro help khlaikha koila shahorni doctor ni Chiranjib de tai Nirmal Dev Burma Dr. Nirmal Dev Burma tai Dr. SK Dev Burma barok help khlaikha ke oban bagai Jotto je chene help khlainai rokno bono Jotto no Hambai Yapharo जों tini hamai payment bagai taibo जोंहाय borokno bo tai chubai tongo UTF team bo oban bagai Jotto UTF team tongnai UTF ni member tai onnano borok Jotto no khulumoi Hambai Yapharo जों chubaman bagai Hambai